Thaina mamangayda lebak amada ningthau ama palame. Ningthausi aduki matik sa tanba pamjarame. Mahaksi ayamba matamda sa tanba chatlame. Nongma ningthau asina mahaki khongloi sadanba kharaga sa tanba umang amada chatlame. Makhoina chatliba umangdugi manakta laiba sing amada leisabi ahum khak makhoi gi sandu senaraga leirame. Leisabi ahum asina san selaga wari saraga asum leiringai matamda ningthau amadi mahaki sadanba singdu lakpadu makhoina urame. Hek ubaga leisabi amana ningthauda makhut thilaga haraklame. Yengutu ita masigi nupasi aigi oidaba yade. Magi mawangsi aidi yamna ngaujay. Atopa leisabi anidusu ningthaugi yet oiromda lakminariba nupasing aduda makhut thilaga aisu mahak pami haina hainarami. Ningthaugi yet oida chatliba anidudi ningthaugi mantri oirami. Leisabi ahumduna sanariba hainariba waridu ningthauduna mayek sengna tahaurami. Adubu numittumadi sa tanbagi wakhalda leikibana leisabi sing aduda karishu hairamdana sa taluraga konungda adum halaklami. Mathangi numitta ningthauna ngarangi leisabi ahumdu konungda kaukhatlami. Aduga ngarang nakhoina haikibadu karino haina hanglami. Leisabi singdu paukhum amatapida tumin leinarami. Ningthauna leisabi amada onsilaga hairaklami. Leisabi, nahak aibu nangi napuroibu oiba pamrane. Leisabiduna yamna ikaina khumlaklami. Ahoy iningthau. Atopa leisabi anidusu mantri anidubu makhoigi mapuroiba oiba pamra haina hanglami. Leisabi sing adusu yamna ikaina hoi haina loinamak khumlaklami. Masigi matungda leisabi singdu masak matongnaga phajabane kuchu kumenaga ningthibane ningthau amadi mantri aniduna makhoidu adumak laurami. Ningthauna lauriba leisabi aduna mayamdagi hena masak matau phajaba helami. Asumna nupi ahumdu nungai yaifana matam kharadi leire. Maharani oirabi nupi adudi makum matha lepkhirame. Aduga mantrigi nupi anidudi angang yaubagi mami phanglamde. Maharani duna matam sujilakpa masalum silakpa matamda magi mata anidu ningsinglaklamme. Maramdi ningthaudusu ayamba matamda sa tanba chatpanina mahak naitom leiba pamlamde. Adugisu mathakta mata singa leiminaba haibasina hena nungaijabasu phawrame. Aduna nongma maharanina mata anidu lau haiduna pau thakirame. Mata aniduna lakpa numit adusu ningthaudu sa tanba chatkirame. Mata aniduna yoroklaba matungda ngaihak leragadi maharanidu masalom tharakpadagi angang nupa macha amakhak unarame. Angang unabadu mata aniduna adumak unarame. Mata anidudi macha yaujadabanina makhoigi mamanabi maharanina macha ama phangjabasida makhoi anina yamna kalakpa phawrame. Aduna pokpada ngairiba angangdu hatokhrasi hui oina pokle haijilasi haina khanarame. Aduna yamna thuna pokpada ngairiba angangdu konungi manak nakpada leiriba turel amada thadakhirame. Angangdu turelda thadakhiba matamda uchek amakhak pairaklaga uchek aduna asumna lauraklame. Nakhoina sibagi khongjal thuhanjare. Angauba tharo satkairakpa matamda angang nupa macha asina nakhoigi sinabagi maram oiragani. Asumna uchek sina hairakpa matamda maharani gi mata anidu yamna akiba poklamme. Aduna yamna khonglei thuna makhoi konungda amuk halaklamme. Ngaihak leiragadi ningthaudusu sa tanba chatkibadu halaklamme. Ningthauda maharani gi mata aniduna maharanidu angangi mahutta huinau amakhak oina pokle haina haijilame. Maduda ningthaudu aduki matik nungairamde. Adubu pumnamak laina maram amagidamak sinba oigani khanduna nungaitaba pumba kauthoknaba honajarami. Asomda ngasai isingda thadakhiba angangdu isingda chenthakiduna nga phaba macha pokchadaba matai manau amana thengnarame. Angangdu makhoina thengnaba matamda hinglaga leirambadagi makhoina angangdubu yokhirame. Sahi animuk leirabagi matungda maharanidu amuk mirolame. Handaksu mahakna angang unaramdai matamda naitom leiba nungaite haiduna mata anidu kaurure.
ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯪꯊꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯁꯥꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯍꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯔꯣ ꯁꯠꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯊꯥꯗꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯍꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯔꯣꯅ ꯁꯠꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯊꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯒꯠꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯥꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯈꯤꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯈꯤꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ नुपा मचा अहलदु हलक्पा कौबदी मरैखिद्रे मयाम्ब हलक्त्रबदा मनाउ नुपादुना मयाम्बगे खुंगुल लीरुगे हाइदुना मपादा हाइरमलगा महाक्सु थोरक्लम्मे अदुबु महाक्सु मयाम्बगुमना अदुमक हलक्खिद्रे मबुंग अनीदु हलक्त्रबदा मचन अतोनबीदु यामना मथोय वाजरम्मे मरम अदुना महाक्सु मपादा हाइरमलगा मबुंग अनीदु थीरोगे हाइदुना मबुंगना चतखिबा लंबी अदोमदा लाक्लम्मे असुम लाक्पा मतमदा अहल ओइरबी नुपी अमखक इन चिंगलगा nga फारगा लेरंबदु थेंगनरम्मे मदु उबु मतमदा इमा मानबी हाइना यामना नुंगसीबा खोंजेलदा हाइरम्मे हनुबीदुना नुपी मचादुगी मवोंगदु उबु मतमदा हाइफेट ममोन मिनोक तौरम्मे अदुदगिदी नुपी मचा अदुना अमुक हाइरक्लम्मे इमा मानबी nga यामना फाबा ओइबियो नुपी मचा असिगी नुंगसीबा चंखोनबा मतौ अमदी थौगलोंदुदा इसिंग लारेंबीदु पुंगपेन हेक पेलम्मे अदुना महाकना चै अमखक
nupi machaduda piraga hairaklammi. Nupi macha masi loksillu. Aduga lambi asomda sumdring chatlo. Nangna asom chatpa matamda achauba huijau amuba amakhak thengnagani. Huiduda nahak yengluba tawda tumina adom chatkadabani. Khara chatlaga achauba dalan amakhak leramgani. Dalandugi changphamda chaisi thadaraga thanamu. Aduga dalanduda chango. Dalandugi manungda changlaga sumdring amuk phaudoklaga chatlo. Dalandudagi thorakpa matamda aruba iput amakhak leramgani. Aduga aduwaida uzau amada pon ama yalaga leramgani. Ponduda uchek amasu yauraga leramgani. Pondusu puraga la'o. Aduga iputtugi isingdusu khara puraga la'o. Nahakna halakpa matamda nangna thadaramba chaidu amuk khulakadabani. Aduga chaiduna lambida leiramba huijau amuba adugi mamaida thengu. Madugi matungda nahak aigi inakta amuk lakadabani. Ising lairembi aduna haribadu nupi macha aduna khudingmak pangthoklammi. Mahakna pondusu puraklammi. Aduga iputki isingsu unana patra amakhak siamlaga puraklammi. Aduga mahakna halakpagi lambida mabung anidusu tonganba sangsar amada kakngaungnaraga leirambadagi machanupi thengnaba matamda gyan laktuna punna halakminarami. Asum lakpada huijau adugi mamaida nupi macha aduna chaiduna thenglammi. Matamduda huijaudu chung phiral charaba naha oiriba ningthau machanupa amakhak onthoraklammi. Makhoi punna hanubiduna lehauriba maikai adom tamna lakminarami. Hanubidugi manak yoraba matamda makhoi mayamdu hanubi aduna nayomda haujikti hanaro haina hairaklammi. Madugi matungda masil manaw ahumdu mapa ngamigi manakta amuk halaklammi. Mayom hek yaubaga makhoi na ngasai purakhiba uchek yauba pondu phaklangda yalaga thambirami. Aduga unagi patrada purakhiba ising adubuna patra amada hapsilaga thamlammi. Asumna makhoi amuk ingna chikna matam khara amuk leire. Machanupa yaima adudi sa tanbasi aduki matik pamjarami. Aduna mahakna nongma umangda sa tanba chatlammi. Sa tanbada waraba matamda ukhong amada phamlaga mahaki basidu puthoklaga nungsiba isaigi sur kayamarum khonglammi. Matam masida ningthau adusu sa tanba laklammi. Ningthongna basigi nungsiba makholdu taruba matamda makholdugi maikairom tamna laklammi. Mamaida basi khongliba misaktu thengnabadagi ningthongna asumna hanglaklammi. Nupa macha nangonda mafam asida sa tanbagi ayaba kanana pi. Nupa macha aduna khummi. Kari tauba yaubirabage kanamatana ayaba piba leite. Adudagidi ningthongna amuk hanglaklammi. Nahak kanagi masano? Aidi makharomgi turel mapalda leiba ngamidugi machani. Kari madugi ngami matai manaududi macha poktabani. Ayhak khakta natte aikhoi ichil inaw ahumne. Nahakna thajabidravadi haujik chatlaga yengminarusi. Matamduda macha pokchadaba ngami matai manaudugi macha lei hairakpaduda ningthaudu yengningba amasu phauraklammi. Aduna mahak nupa macha aduga ngami matai manaw adugi yumda lakminarami. Yumduda hek yaubaga ningthongna kamdauna machasing asi phangkhibano haina hanglammi. Ngami aduna macha ahumdu phangkhibagi asengba waridu loinamak lirami. Tanjaduda phaklangda thetlaga leiriba ponda yauriba uchek aduna isai oina asumna saklammi. Isaigi maroldi asini. Mama ibemadi kaishum sangda naitom thambire. Ho ningthau masi nahaki nasa ahumduni. Mamagi mataroi aniduna sinkhiba thaurang ngaktani. Makhoina angangsingsi isingda langthakibani. Ngami matai manawna isingdagi phangjabani. Tasengna ucheksi mamangai matamda maharanigi mata aniduna angangtu hundokpa matamda uhouba uchek aduni. Ningthaudu maduda yamna ningamlakhide. Khudakta macha ahum amadi ngami matai manawdu konungda puraga laklammi. Konung hek yaubaga kaishum sangda thamkiba mahaki nupidu khudakta lauthoklammi. Mahaki ranidu aduki matik phibam sokchilamki. Haugatlaga chatpa phauba ningthina ngamdre. Maduda machanupi atonbi aduna mamangda iputtagi laurakhiba isingdu mama maharanida pithaklammi. Matamduda maharanidu
हानगी मतौगुम मसादु खंकन कंखलक्लम्मी निंगथौ महारानी अमदी मचासिंगदु अदुक्की मतिक हराउरम्मी अदुदगिदी निंगथौना खुदक्ता महारानी की मता अनीदु फारगा मई थारगा मैनुंगदा लंगशिल्लगा हातखिरम्मी मसिगी मतुंगदा निंगथौ महारानी मचा अहुम अमदी ngami matai manaudu konungda nunga yaifana laikhirammi hauzik amuk taminarasi Phungga Wari Cha Chandan Pambi ningthau amana umangda sa tanba chatlame mahakna saji amakhak urammi saji du phangnaba asum tanarakpa matamda mahaka lakminariba manai masal singdagi अदुक्की मतिक लापखिरम्मी महाकी लंबी मांगखिरम्मी अदुगा महाक आराम खौरांगबनसु अदुक्की मतिक मसादु पुबा ngamlamde mamai thangdadi mahakna arapa khunggangda sing yonba chatpa sing chanba matai manaugi apikpa khangpoksang amakhak uramme khangpoksang adu yaunanaba ningthaudu chatlamme ningthauduna asum yengba matamda makhoigi chinjak thamfamdu pumhang hanglamme अदुबु मतै मनाउना उपाय अमा थीरगा निंगथौदुदा तल अमखक पिजरम्मे निंगथौदुना तलदु अदुक्की मतिक हाउना चाखिरम्मे मतमदुदा आराम खौरांगबा पोखिबा अदुम हाइना ममांगदा अमुक्ता थेंगनखिदबा मरमना निंगथौदु तलदु चारुबा मतमदा अदुक्की मतिक हाउरम्मे मसिगी महाउसी ममांगदा अमुक्ता थेंगनखिद्रे मतुंगदा महाकना नुमित युंगबा मतमदुदा यामना नुंगाइना खंगपोक्संग अदुदा mang ha soidana tumlamme maramdi mahak mamangda amukta adum haina wana chokthaba amukta thengnakhidre matam adumaktada konunggi angambasing amasung siphai-singna ningthaudugi manakta laklamme adudagidi singsanba nupa aduna mahakki atithi adu ichamchamba mi natre laibaktugi ningthauni haibasi hek khanglakpaga mahakki pukningdu yamna thukallamme निंगथौना मंगोंदा अथीबा वा अमता हाइखिद्रबसु निंगथौदा मखोइना यामना हंथबा चिंजाक पिजरुबगिदमक मपुकनिंगदा अकीबा अमदि फावरम्मे मरमदुना महाकना निंगथौदुदा ngakpiyu haina haijaramme mathanggi numit amada konungdagi mi kharana mahakpu lawba laklamme maduda lairaba singchanba nupa aduna ningthaubu seba ningthina tawkhidabagidamak mahakpu dandi soidanamak piragani haina khalamme mahaki nupidusu mapuroibagi awabadu saruk yaminaruragi haiduna mahaki matung ilaklamme konung yorba kanda ningthaungna singsanba nupa adugi phampham ningthina pibiramme aduga phampham-duda phambiyu haina haijaramme matamduda jagyada mangak kakkadoraba sasingda chanabi ama oina piba ikai khomnaba makhaldubu singsanba nupa aduna ningsinglaklamme sasingna phangnabagumna atopa ikai khomnaba makhal ama mamal changna matai manaudasu pibigadori haina mahakna khanki adudagidi ningthawaduna mangondagi kariborni ningi haina singchanba nupa aduda hanglaklamme sathina kijaraba singchanba nupa aduna hajaraklamme iningthau aiga nupiga aikhoinisi yumdadi honbiyo aigi ngaksi kakpigano ningthauduna hairakhi nahakpu tamthina tawgadaba tawbimal khangdaba phattaba misak ainate aina nangonda low inkhol pirabasu nahakna lowba minatabani nahak madu manghangani aihakna nangonda lan thum mayam pirabasu huranbasingna huranbikhini maramdi nahakna umangda nahakki nupigata leibanina phare haujikti umangda leiba cha chandan pambi sing hauba ekar 30 gi lam nangonda pirabani madu phajana sizinajaro aduga nakhoi nungai phana panjaro matamduda singchanba nupa adugi pukninggi awabadu hek kokhirammi aduga mahakki umangi yumda matai manau yamna nungaina halaklamme tha tarukki matungda ningthawaduna umangduda amuk sa tanma laklamme mahakna chakhiba taldugi mahaudu ningsinglaktuna singyanba nupa adubu thiraklamme mahak yamna nungaina adukki matik ningthina leiramme adubu cha chandan pambi singdu cha chandan oina machet yonbagi mahut maital oina yoli haiduna mahakna hairakpa matamda ningthaudu adukki matik ningba kairamme nupa aduna aduk yamba cha chandan pambi singdu mai tharaga maital olalamme
Maram aduna mahakna ningthaudagi phanglakpa khudolpot adugi kanabadu ikhang khangamde. Matau asigumna taibang miyoiba ikhoina taibang mapudagi mamal yamba khudol ama oina phangliba punsigi numitsing sigi kanabadu ikhang khangde. Aikhoina matam kuina chattaba potsing amasung tung koidaba nungaiba singbo phangnaba hotnabada numitsing asibu machit machit choijainana manghalli. Aduga aikhoigi punsibu awabana loiba natak amakhak oihalli.